First of all, we will go up to the 3-4 class, and then on to the special 45. It's the female championship, the Welsh home section. Dyna'r olygfa i ni'n gweld yn rhan gogleddol y prif gylch. Yr Rhanfrid Cymreig, y diwrnod cynta lle ni yn croesawu'r Rhanfrid Cymreig mewn i'r cylch yma o'n blaenau ni yng nghanol y sioe fawr. Y gwres, mae'n cadw'n cŵl. Dyma ni, Mrs Margie Edwards, Brydfa Newydd, yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Yn edrych mor osgeiddig ac erioed. A wy'n credu bod hi wedi wneud ei phenderfyniad ar pa un fydd yn dod i'r brig. 10 yn y dosbarth. A dyma ni, yr un sydd wedi cadw ei safle ar ben ucha'r hes. Llongyfarchiadau gwresog i Mo Hall Peter Pan. Ie, Alan Charlesworth yn arddangos ar ran y perchnogion, Miss Godden a Mrs Newham. Felly'r tad, Stanley Grange, Cockshaw a'r fam wedyn Mo Hall Tinkerbell. Alan Charlesworth yn hapus iawn tu hwnt bod Peter Pan wedi mynd ar wobr gyntaf yn nosbarth yr eboles neu adfarch 2 neu 3 oed, heb fod yn fwy na 148 cm wedi aeddfedu. Yn ail, Brookvale Royal Appointment yn perthyn i'r teulu Everett a Chapman, allan o Brookvale Mr Tom a Brookvale Lavender Lady yn derbyn y garden las. Dyna chi yn y canol fyny. Dyna ni, ac yn drydydd wedyn i'r dde o'r sgrin ar hyn y bryd. Mae gyda ni Everett a Chapman Brookvale Royal Appointment. Felly yn ail, mae gyda ni John Williams, Llanwarne, Miss Candy, ac yn drydydd Brookvale Royal Appointment. Felly'r ail a'r trydydd ni'n gweld o'r chwyth i'r dde ar hyn y bryd. Ac wedyn ni'n gweld y cyntaf wedyn, do fewn i'r sgrin, Mo Hall Peter Pan, gyda Alan Charlesworth. Fifth place, Mrs. Gwen Elizabeth, Tanglion Masquerade, and 6th place, Miss Deborah Percy Valentino Flamingo. We will have an hour i lead yn dosbarth yma, ac we now sydd yma y dosbarth nesaf. We now move on to class 1 and 7, which will be totally gelding, totally old, 16 and 48 centimetres at maturity. Alan Charlesworth wedi wneud gwaith campus yn arddangos Mo Hall Peter Pan, wedi cipio'r wobr gynta gyda'r Rhanfrid Cymreig ac adran yr ebolesu neu'r adferch 2 i 3 mlwydd oed. Eboles neu adfarch. Peter Pan, na, sa'n siŵr os o wedi cael yn adfarch neu'n barch. Gwyllt pyr gweud, ie.